dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalda kayon. Tairugi tayon, tisarsarita tayo anapauluan. Dagiti nagagat nga agasawa. Saan abak nang dagiti agasawa a Marites ken Digno. No adaman arapaapda, dayta ket ti mapagturpos da. Iti panagadal, ti kakaiso na nga anak da ani Leroy. Ngam amuda asaan akas karina daytoy a mapasamak, tamarigrigat dalaeng. Agtrab-trabaho da iti maysa abak ng a pamilya iti lugar da. Ti pamilya Santos. Ado ti negosyo da. Iso akanayon da amakumikom. Inaldaw arumrumwarda iti balayda tapno mapanda ag negosyo. Iti maysa nga aldaw ken Lakay, nadlaw mo ka di asipod ka at data dito eh. Saan tape ang nakasarita dagiti bak ng nga among te? Uwan nga rod bakit? No adda ta dito yung agtrab-trabaho. Isumot ti ipapanaw da. Kat no agawid da, awan tamad tanakaawid dan. Sa nabali bakit? Aramidon talat ta dagiti trabaho ta. Sikat ti paralinis, siyakmat di ta harden, kas hardinero. Wen lakay, saan tamad kit di alugi ta suswelduan da tamang. Diyak mo no naragsak da iti trabaho ta. Kasano kumaamaamuan ta, no saan tamad ida ang makasarsarita. nagdalus datta da iti balay a masangkutan ta. Awan ti tapok iti sa di inuman apapanam. Isungarod ako nakken ka. At talaga nagagat da Marites Kandigno. Napanak nagpalamiis iti hardin. Nagmayat dagiti sabong anak kamula ijay. Awan pa niya kaiwara bulbulong. Awan gayam, sweldo dan tumanan inton bigat. Ibati tantulaangan ijay rabaw ti lamisaan ti sweldo da. Una, tamasa pa ta armuar. Kat sigurado, marabyan tantumanan nga agawid. Mapan kayo man na nagtrabaho, nanang, tatang? Uwan Leroy, isong agmay may saka dito'y balay ita. Saan ka nga umadada yung anak ko Mapanak lang mo't makiayam ka ni Cindy? Asino asindi da ita? Di karo ba tayo ngay? At dagayam ka aruba tayon. Diyak ang mga addan. Kasano nga min nga amuyo? Kit inal daw kayo mo't ama pa nagtrabaho? Kasapulan nga agtrabaho kami, anak. Tapno da usaram nga giskwela. Ala, intan lakay, tani aldawan. Ala, di kagbangad-bangad Leroy. Uwan, tatang. Jay tinapay mo, kita tulatan ni Jay Cabinet, anak ko. Imbatyanda ka, tapno saan ka nga umadayo, agumatang. Napan manin nagtrabaho ta tatang kananang mon? Uwan, Cindy. Inal daw ama pandag trabaho. Si Kangay, agtrab-trabaho mo't dagiti parents mo? Ni dadig lang trabaho. Ni mami, agbati dito'y balay, iso tikad kadwak. Ape, saan dang agtrabaho adwa? Ngamin, adda trabaho ni dadig. E dinto, tawan trabaho ni mami. Kasta ka di? Oh my ka, agayayam ta. Kan agmerienda ta inton madamdama. Imbati man ang dagiti agasawa ti sweldo ta dito'y rabaw ti lamisahan, bakit? Adda kumamot may sang aldaw ang makasarita ta ida, lakay. Apay? Ada ka dimot kayat mo ngay baga? Kuha? Kayat ko la kumati agyaman kadakwada. Tainik kanda ta iti trabaho. Amo damot lat ta siguro dayta na. Lakay, urnungan ta ti sweldo. Tati sweldo, iso ti gastusin tayo para itinal daw. Mayat dayta na panunot mo, bakit? Nas ka na makaurnong ta iti pag-eskwela ni Leroy. Wen lakay, saan ta abaybay anti anak ta? Ikarigatan ta apagadalan.
Anya tararamida. Pang-testing aklaan ka dagiti agasawa. No talaga amot laeng anapudno da kadata. Iso adi mo tinulbagan, da itapang itulduli na mitalahas. Wan, adda pa'y kwarta ditoy. Agum kasanon. No awa na pulos mapukaw ka dagiti alahas ko. Kaya't naasawan anapudno ken nasaya at da. Ngem no adda mapukaw ka dagitoy. Saan ta ida arumbeng apagtalkan? Rugi akong ti aglinis, lakay. Ala, mapanak mo iti hardin. Ano man ang dagiti nagtinag abulong. Ayaban kanto inton oras ti panangan. Sige, bakit? Ala, tartarimaan ti aglinis, ha? Wen. Simmangpot kayo gaya mong tatang. Nanang, Kumusta tinagmalam mo, Leroy? napanak na kay ayam iti balay da Cindy, tatang. Amangan mo't no nagbangbangat ka ijay, anak ko. Saan, nanang? Kinapudno na. Tinulungak pa ni Cindy ng yurnos kadagiti ay ayam na. Nasaya at nga rod no kasta. Pudno dayta, nanang. Tatang, kan kanain alaglagi pagtibilin nyo. Asanak nga agpapaanaway ti balay ti sabali a tao. Sa anak ang makaturog lakay. Pampanunutag tinakitak iji balay dagiti baknang nga agasawa nga among ta. Anya day ta nakitan? Nagadugayam ti alahas ken kwartada. Kasano ana amam day ta bakit? Idi agdalusak iji silita. Nadlaw ko ang nakalukat di pangiduldulinan da iti alahas. Anya? Agkakangina nga alahas tinakadulin ijay. Kat idi kinitak. Ay na, nagadupay a kwarta tinakadulin ijay. Anya nga tinaramid mo? Pinunasak aja ng idulinan da, tanagtapo. Kay, kalpasan na. O di, insublit mo't lang ang dagiti alahas ken kwarta iti unag. Insublim amin? Una, anya kumangay ti kayat mong aramida. Oh, ape nagsanaay ka. Bakit? Nauma akong nga grigrigat. Sipod kinaubing ko aging gaita na andaanak iti pamilya. Agrigrigat aklata. Arapap kumit kumaama ipaayan kayo itinamay. Anya ti kayat mo asawan? Nangalak ako maiti alas ahon no kwarta. Anya? Saan damot siguro abilbilangan? No adda maksay, tado mo ti kwarta ada. Ay saan, lakay? Jak aramidan ti kasta. Saan na mabalin nga agalaak iti saan ko ako kwa? Nang runa no jak nagrigatan. Agrigrigat tayo lang arudan. Agaramid ka pa iti basol. Apay adi mo panunutan. Nga amangan no testingan datalaang dagiti among ta. Tapno mapaneknekan dati kinasaya at naababaonan da. Nagpaiso. Iso ano adda makitam akwarta na kawara. Idulin mo. Kat isublim ka dakwada. Ay, maturog takitin. Tamasapatan tumanen ang mapan agtrabaho inton bigat. Anya, nagsayan ka di dagiti alahas ken kwarta. Binilang ko ang nalaing. Awan mo tinaksay. Kaya tasawon da ita. Saan da kinukuti? Ngam nagtapok da ito idi pinanawak. Ngam ita, awanan tapok na. Kaya't nasawan? Nakita da, kat dinalusan da, ngam saan da kinisayan. Nasaya at nokasta. Nakapasada iti umuna apan nubok ta kadakwada. Lakay, aginana ka pa'y. Nagpudot ti darang ti init. Amangan no agsakit ka no ipilit mo ti aglinis di tardin. Bakit? Panagkunak. Ket talaga atis-tistingin data dagiti baknang nga amo ta. Ha? Apay anak ko nam dayta. No idi na minsan nga aldaw ket linukatan dati pagiduldulinan da iti kwarta. Siyak, adamot napidot ko abaga na puno iti kwarta dito'y hardin a paglinlinisak. Anya? Dahito iti bago, napuno iti kwarta. Kita, Nagado nga agpay sulakay. Kat no alaan ta daytoy. Addan pagadal ni Leroy. Saanen anasken nga agrigat tapay nga agtrabaho.
na ni mami, anasingpot ka kano akay ayam ko. Kasta ka di? Yamin, saan ka nga galala iti ay ayam ko? Kanayon namin nga ibilin kanyak tatatang kan nanang. Asanak nga agalay ti saan ko ako kwa. Oray na buludok lang, masapol nga isublik. Isu nga inggatangan na ka ni mami iti ay ayam mo. Day tao. Ha? Wow! Nagmayat mo tanday tatrak-trak! Magustuhan? When Cindy, italang nga nadanak iti kasta ngay ayam. Nagmayat! Kunakon kita magustuhan day ta. Cindy, ayan ni Mami. Ada iti kusina, aglutluto. Mapanak ag thank you kan kwa na. O sige, kuyugan ka. Ay, nabanog tamanen anak kaawid lakay. Narabian tapay kit din. Apay akasla da birbiro ka. Jay bag ko anap no iti kwarta. Inarantak nga imbati ijarwar. Itayan ti pagdaldalosan ni Digno. Ha? Ayan na nga rudan. Diyan nga rod nakita ijay. Ang mga noy naladan. Anya? Sige, orayan ta. Naisublidan tumatlaang inton bigat. Nanang, tatang, masapa kaya mapanagtrabaho ita? Wen anak, mas ka na masapa kami. Saan ka nga agbangbangad, anak ko, ha? Wen nanang, Nag-thank you ka kadi iti mami ni Cindy, iti ginatang na nga ayayam mo, anak ko. wen tatang. Nasaya at no kasta, anak ko. Ala, intan lakay. Nasken ang masambut ta dagiti agas sangwa iji balayda. Pumanaw mo tanda kita agad sa babakay. Ay, darasam. Saan da pa yung nakapanaw? Wan lakay. O sige, umasidag kan kini sa darasam. Sir! Sir! Mabit lang! Apay, Digno. Natinag mo da ito'y abag, napnot kwarta iti kalman, sir. Napidot ko. Ato'y, Nakitom ka tinon niya ti karga da ita. uwan, sir. Ado a kwarta ti kargana. Kablawan kayo nga kasawa. Apay, sir. Nakapasa kayo iti panubok mi kada kayo. Anya? Gapo iti daytoy nga inaramid yo. Saan nyo napagparikutan ti panagadal ti anak yo. Da kami ni ti asawak ti makaamoy ti gastos iti panagadal ti anak yo. Aging gama iturpos na ti anyaman a kurso akayat na. Gapo tanasaya ti panagpuspuso da Marites kandigno. Daytama tinatulad ni Leroy nga anak da. Kat gapo ta nakapasada giti agasawa iti panubok dagiti amo da. Nasupapakan da iti kinaimbag wenno bendisyon. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
asaan kayo nga agaapa wenno agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.